Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November pa 12 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 31 ka naˉ 30, Tawˇ naˉ ve liꞈ 31 ka naˉ 30. Awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ miˇ. 1923 hk'awꞈ te leh 1979 hk'awꞈ hk'a gaˬ, Germany mvuhˇmiˬ ve German chaw missionary shaˍ lonˉ Walter Traubit meh ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw leh missionary shaˍ laꞈ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ lawn, yehˬ k'a hk'aw haꞈ ve pehnˇ ve awˬ lawn maˇ ve liꞈ bvuhꞈ leh maˍ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ a poˍ teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ ve kanˉ puiˉ kanˉ law awˬ lawn hpehꞈ ve, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ awˉ lawˉ hpanˍ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ mawˬ g'a yuˬ g'a ve mehˆ taˇ tehꞈ k'oˆ ve, drug k'oˆ ve, yuˬ g'a ve htawˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, hk'a peu-eˬ pawˇ ha leh hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ te g'a ve ceˇ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ te g'a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ca yuˬ te g'a tuˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le ve aꞈ yuˬ a leh pawˇ ha leh hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ te-oˬ ve pa taw, yaˇ miˇ ma htaꞈ yuˬ leh te tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha chi k'awꞈ dawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, yaˇ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ htaˇ, ha pa ehˉ ve, g'awˇ ehˍ ve, gawˬ daꞈ ve le, chi awˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ le. K'o, aˉ hkeh awˬ te, aˉ hkeh awˬ teu ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ caw law caw law te leh hawˆ tiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhꞈ cehˬ pfuhˇ cehˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ haw meuˇ laˇ k'o, naw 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 te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh lo cehˬ hk'e le ve hteˇ leˆ ehˍ shawˉ ehˍ nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, suhˉ veˆ hk'a shuˍ haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, suhˆ hpaꞈ hk'e le lawˬ ehˍ k'awˉ ehˍ lawˬ ehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, zuhˉ lehˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve moˍ deˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ, mvuhˇ yeˬ ce la ve hk'e le ve mehˆ g'uiˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh mvuhˇ haw hk'e le chaw gaˬ oˇ gaˬ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a ngawˍ ma hk'e le nyi sha leh daꞈ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ ve pehˬ peu lo cawˬ ve awˬ mvuh hk'e le nuˉ ehˍ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shehˉ hk'e le haˉ pui aꞈ kehˉ kaꞈ heh ve shehˉ hk'e le heh ve yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, pehˇ g'uiˬ lehꞈ a k'o mehˬ ve chawˉ ve awˬ hkui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh piˉ cehˬ ngaˆ ehˉ hk'e le awˬ tawˇ awˬ hkawˇ maˇ ve tawˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, aˬ miˍ hk'a shuˍ ca htawˇ ca dawˬ a k'o, haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ciˬ g'uiˬ yaꞈ la ve chi dawˬ a k'o gawˬ ehˍ k'ai ve hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chi mawˬ maˇ g'a ve yuˬ maˇ g'a ve, no matter k'oˆ loˬ naˉ drug mehˆ, yuˬ maˇ g'a htawˇ maˇ g'a ve leh nyi ma hk'aw ceh hkanˍ caˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ te hpanˍ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ piˇ a ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi kaꞈ ha lehˬ k'a ha liꞈ yuˬ k'ai leh k'awꞈ teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh, a loˬ, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ chi maˇ hpehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shehˉ leh shehˉ leh te ve tawˇ maˇ ve chi hk'e te oˇ hk'e te ve laˇ ve, ngaˬ shoˍ shaꞈ jaˇ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh teˇ pawˆ yawˇ maˇ chehˇ laˇ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ, yawˇ maˇ chehˇ laˇ k'o ngaˬ chehˇ bawˬ jaˇ law maˇ hpehꞈ law k'oˆ ma k'oˆ leh teˇ pawˆ ca k'awꞈ lawˬ la ve ceˇ. G'uiˬsha k'awꞈ piˇ a ve k'o, yaˇ miˇ ma chi aꞈ teˇ shiˉ gaˬ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha ca k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ la ceˇ. G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve ma chi aꞈ pa taw ngaˬ teꞈ chiˉ kanˉ te maˇ g'a, yawˇ geh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ ve, chi aꞈ pa taw nawˬ aꞈ ca k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh tehꞈ leh k'awꞈ k'oꞈ e te ve teˇ yanˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ yawˇ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve laˇ. Oˇ, na nyi pehˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ k'oˆ yehˬ yawˇ maˇ cawˬ e, maˇ hpehꞈ yawˇ cawˬ a leh e shoˍ shaꞈ jaˇ k'oˆ leh, le, chaw yaˇ cawˬ G'uiˬsha geh yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ chi htaꞈ hk'ai ve k'oˆ gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hoꞈ ha, yaˇ miˇ ma ve awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ daꞈ ve hk'e le, teˇ geh chehˇ a laˇ k'o, chi ve kaꞈ le, maˇ haˉ daꞈ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, teˇ geh chehˇ k'o daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. K'awꞈ cawˬ ha laˇ k'o maˇ k'awꞈ haꞈ puiˉ leh maˇ k'awꞈ chehˇ puiˉ k'o kaꞈ k'awꞈ shoˍ shaꞈ ve hk'e le, k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve awˬ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ a leh, hpaˍ ceˬ taˍ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ te hpanˍ htaˇ, chaw yaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ miˇ ma kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o awˬ htaꞈ hpawˇ ve laˇ k'o k'o maˇ heˆ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 4:10 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve pa taw, mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha teˇ k'o maˇ heˆ-oˬ naˉ, mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ ha hawˉ hk'aˆ teˇ ceuˬ yaˇ miˇ teˇ ceuˬ. K'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ maˇ g'a ve, yuˬ maˇ g'a ve, htawˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve maˇ heˆ leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Dawˇ mawˬ, dawˇ mawˬ puiˉ leh dawˇ mawˬ ve hk'e le k'awꞈ te puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ leh fuiˍ g'a pehˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ k'o hk'aˬ hk'e te g'a uˉ peunˍ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, uˉ peunˍ puiˉ tuˬ ve, haꞈ shaˉ puiˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ a laˇ ve teˇ hpaˍ chaw mawˬ maˇ g'a yuˬ maˇ g'a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ ka naˉ 11 leh 29 awˬ hk'aw lo g'awˬ nyi k'o, kaiˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ ma ca haˍ jaˇ ve le. Chi hk'e ve yaˇ miˇ lehˬ, shehˉ shiˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'a maˆ cheuˬ jaˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ a laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Super women k'oˆ lo naˉ, super girl, super women k'oˆ loˬ chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ oˇ chaw ca dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn tawˇ naˉ ve liꞈ chi htaꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te g'a ve le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ taˍ ve mehˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ pehˆ pehˆ taˇ dawˇ, shu uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ceh tiˉ taˇ chehˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ han chi G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ te hpanˍ piˇ a ve k'oˆ ve chi, teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2:18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ, yawˇ aꞈ keunˍ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw to nuˇ to shaˆ te hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon awˬ chawˇ maˇ heˆ. Yawˇ aꞈ ga piˇ tuˬ ve, yawˇ aꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ te hpanˍ a shaˍ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ ve nyi kuˇ htaꞈ awˉ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ leh hawˉ hk'aˆ htaꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ moˍ k'o hk'aw ve awˬ moˍ k'o, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2 ka naˉ 20 leh 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ ve aꞈ yaˇ miˇ ma cawˬ a laˇ htaˇ, biˇ ve le hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ biˇ tuˬ awˬ pon chi, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le yaˇ miˇ ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a kanˉ laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ laˇ, hk'aˆ kanˉ lawˬ kanˉ laˇ, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ te, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ te leh maˇ biˇ g'a. Yaˇ miˇ ma chi maˇ htehꞈ a laˇ k'o maˇ biˇ g'a. Yaˇ miˇ ma maˇ paˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ ma te daꞈ kaꞈ yaˇ miˇ ma maˇ paˇ leh maˇ ga laˇ k'o maˇ biˇ lawꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 te 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ paˇ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ paˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te caˍ te taw piˇ ve, a shu yawˇ ve hpu shi g'aꞈ yuˬ leh te caˍ te taw piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'awꞈ k'ai g'aꞈ k'ai bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve k'oˆ chaw, yaˇ miˇ ma maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ. G'uˇ suhˍ lo tawˆ leh awˬ to tawˆ maw leh te ve kanˉ maˇ te kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh maˇ hpehꞈ maˇ cuˇ hk'a dehꞈ te kanˍ chiˇ piˇ g'a ve chi, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ paˇ k'o lehˬ maˇ biˇ lawꞈ. Biˇ lawꞈ e gaˇ k'o ngaˬ hui g'a paˇ mehˍ. Chi pa taw gender tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi awˬ hk'a hawˍ hk'a hawehˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hawˍ piˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ tiˉ te k'o lehˬ, chi teˇ ceuˬ loˍ ve maˇ ca biˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ biˇ g'a. G'uiˬsha awˬ to peu te a ve kaꞈ maˇ biˇ a ve law. Biˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ to kaꞈ yaˇ miˇ ma k'awꞈ te a sheˍ htaˇ hk'a peu-eˬ biˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te yaˇ miˇ ma maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o chaw g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui maˇ kanˍ chiˇ piˇ a k'o, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, g'a chiˇ aꞈ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ leh k'o, chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ sheh htaˇ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ, ka naˉ 29 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ lehˬ yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh cheuˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heˍ puiˉ leh luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ lehˬ chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ lawn cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve. Ca taw tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ 10 tehꞈ 31 hk'a gaˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le. Yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hpawˇ maˇ, awˬ hpawˇ g'a heuˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve naˉ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ a k'o, chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve kanˉ yawˇ te maˇ g'a sheˍ. Chi awˬ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw awˬ baˬ awˬ chehˇ ve yaˇ miˇ haˉ maw te ve teˇ hpaˍ k'o, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ cawˬ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, awˬ meh bvuhˬ ve cheuˬ ve, cheuˬ jaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, kanˉ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'o, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve ce, hawˉ hk'aˆ paˍ chi cheuˬ ve k'oˆ ve chaw, cheuˬ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'awꞈ nawˉ lo cheuˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga piˇ ve k'o, chiˇ mvuh keunˍ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ luˬ tuˬ maˇ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve ce. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ miˇ chi a shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'aˇ ve, awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ g'a kanˉ tcuh g'a ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ hk'a peu-eˬ nyi g'a te g'a ve ce tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Business tehꞈ k'oˆ ve hpu ca ve kaꞈ k'awꞈ te puiˉ ve, awˬ baˬ lo k'ai leh hpu ca laˇ leh, yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon k'awꞈ te puiˉ ve, hpu ca puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve yaˇ miˇ kaꞈ hpehꞈ ve ce. Chi hk'e ve yaˇ miˇ awˬ shehˉ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ leh taˍ uiˍ keunˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, Moˉseˍ ve awˬ e Yawˇhkeˍbehˆ, Yawˇhkeˍbehˆ cheuˬ ve pa taw Moˉseˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ lehˬ hk'a gaˬ yehˇ g'a ve, Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ e Baˍdaˍsheˍbaˆ, Baˍdaˍsheˍbaˆ cheuˬ ve pa taw leh awˬ yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ te g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ Tiˆmoˉseˍ ve awˬ e Uˉniˆ, yaˇ nehˬ hpehꞈ kaꞈ, awˬ pa awˬ hk'aw leh Heˍlaˍsaˆ chaw hpehꞈ kaꞈ, Uˉniˆ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh awˬ bon g'a ve, uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ awˬ hpawˇ kaꞈ shu taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve, chi hk'e le ve hk'a peu-eˬ ve chaw awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ peu a shu gaˇ ve le k'o, yaˇ miˇ ma tiˉ ga piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ chi hk'e te tuˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ miˇ hk'e le ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw hpanˍ ceˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ leh a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ naˍ taweh te luˬ te sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon leh, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ kawˍ piˇ g'a ve a yeˉ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve, yehˬ k'a awˬ pon hk'a te ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ teˇ nyi ma hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto pui maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh, yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ teˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.